song I will sing for the rest of my life. Jesus is the light of the world. Turamukije mwese muri kunadukurikirana muri kano kanya, turazi ko mugowe neza aho muri hose. Uno wa mwanya wanyu ikiganiro tumutumire aho turi kumwe n'umuntu adasanzwe aza kutuyagira uno munsi, kandi azi yuko biciye muri we muza kwakira byinshi cyane. Rero ahantu hatandukanye baravuga ku byerekeye changement de mentalité canke impinduka y'ivyumviro. Nico zo kuvugana ko uno munsi ndazi yuko ikintu ari ikintu gikomeye cyane gituma bamwe bananirwa mu buzima abandi bagatera imbere mu buzima bwabo. Rero kubwiyo mpamvu ndafise umutumire mpeje kubabwira aza kubituyagirako. Rero imbere ko twinjira idendo mu kiganiro cacu nashaka ndamuha kanya twidondore. Murakoze, ndabaramukije mwese. Izina ryanje nitwa NDUWINDAVYI Ferdinand, bakunda kwita Mugisha kuko nibyo mbayemwo. Hanyuma kenshi iyo bavuze ngo umuntu yidondora avuga ibyo akora, ariko je nashaka kuvuga impamvu mbayeho. No kugira ngo natse abantu kugira ngo bashobore guhinduka, bagire ingaruka nziza mu isi, mu runganwe turimwo no mu runganwe rwa kazoza. Muvyo nkora mu buzima bwa misi yose, ndi umupasitori kandi ndongoye ishyirahamwe ry'amashengero y'Urutare mu Burundi. Murakoze cyane. Uvyo ngo witwa Mugisha, iryo dina n'ry'abavyeyi bakwise canke iryo mwise byagenze gute? Oya, mu buryo bwo gukizwa iry'abavyeyi banyise NDUWINDAVYI. Indavyi kiri muri Bibiliya, umbona, ariko mu gihe nariko ndakorera Imana harageze igihe uronse umuhamagaro Imana iraguhindura, nkako yahinduye Aburahamu ikamugira Aburahamu. Muri ico gihe rero nanje ingira Mugisha. None mwubatse mufite abana bangahe? Ndubatse mfise umudamu umwe mwiza n'abana batanu bose babigeme. Batatu bari muri universite hanze y'igihugu, abandi babiri baracari hano baraciga hano. Ndumva ko n'uwari umugisha Imana yabahaye. Uwo n'umugisha. Yego. Niga muvyo ko muri umurongozi urongoye amashengero y'Urutare mu Burundi. Mu mwaka ijwe rya pastor. Jewe natanguye kwiga mu seminari ndondera Imana. Aho hari muri 81, ariko haragera igihe mbona umenga urugero nshaka kugeza ko sindarushitseko. Mu gihe rero muri 90 niho natanguye rero kuva muri ivyo by'amaseminari nkaja kwinjira ndondera ahantu bavuga Imana. Ndatahura ndumva yuko ariho hantu hanje nyene. Novuga rero ko muri 91 niho umuntu yinjiye neza akinjira mu gakiza. Yego. Bavuze ko mwakije mu 91. None umuhamagaro wo kuba umupastori wabaje ko ryari? Abo twakorana nibo babimbonyemo. Hanyuma mu gihe c'ibihumbi 2003 niho basengeye baransiga amavuta y'ubwungere cyane hambandanya nkora ico gikorwa. Yego. Hari abantu usanga baratanguje amashengero canke bagiyemo yatanguye. Zeko umurongo w'ishengero ry'Urutare mwayitanguje canke nabandi? Ndi muri batatu baritanguje. Byatanguwe n'abantu turaja hamwe turumvikana yuko twogiraho dusengera. Abo twari kumwe bamwe bari baje bava muri Bomberge. Hama nanje nari nkiri mushasha, ntarakomera cyane, mugabo mu byumviro byari bizima. Turaja hamwe turakorana muri 97 niho twaciye dutangura rero ishengero ry'Urutare. Yego. Murakoze cyane. Ndazi yuko ariko dukurikirana bamaze gutahura wariwe Pasteur Ferdinand. Tuvuga ko tukuvugana mu vyerekeye changement de mentalité. Canke hinduka ry'ivyumviro. Mbega nihe nsiguro ya mentalité? Mentalité kurabona ikirundi tugenda turondera amajambo mashasha muri academique y'ikirundi. Ariko jewe cyo novuga nka mentalité no yita inyifata umuntu agira. Reka mvuga nti n'ivyiyumviro n'uburyo bwo kwiyumvira n'uburyo bwo kugendera muri ivyo vyiyumviro bigatinda ukabyizera
ukuntu bigenderamo bikazana inyifato, iyo nyifato rero ikacigira ingene ubayeho mu buzima. Niko novyita mentalite. Kuko uko tubayeho no munsi ni ingene twiyumvira. Wiyumvira nabi usanga uri ubaho nabi, wiyumvira neza usanga uri kubaho neza, wiyumvira binini usanga uri kuba hagutse. Uvuze ngo nukuntu umuntu yiyumvira kandi bifatanye n'ukuntu umuntu abayeho usanga bifatanye n'ivyumviro vyiwe uko umuntu ari uko yiyumvira. Ndibaza ko mu mpamvu zimwe zituma abantu batera imbere ndibaza ko nico kiba kiri muri baza. Nico nyene ahubwo dufatiye ku ijambo ry'Imana muri Bibiliya, ijambo ry'Imana mu Migani 23:7 niho havuga ngo uko umuntu yiyumvira mu mutima wiwe ni kwari, uko mbona ameze uko gutya nuko niyumvira mu mutima, uko ndakubona uno munsi sinokwirirwa ndabaza ningene wiyumvira, uno munsi wiyumviye kwambara gutyo nico gituma ndakubona uberewe gutyo. Ni ukuvuga ikintu cyose umuntu akora ni ivyiyumvira. Rero hariho abantu rero uko biyumvira, uko umubona ameze niko aba yiyumvira. Hariho abantu biyumvira kuvuga ngo naragowe, usanga yaragowe koko. Hari n'abandi biyumvira ngo nubwo bimeze gutya hariho ivyizigiro, ni ukuvuga ko shagendera mu vyizigiro. Rero ukuntu abantu babayeho nuko bimeze biva ku buryo umuntu yiyumvira. None uvuze ko biva ku buryo umuntu yiyumvira, ndavye nk'imiryango, nkaraba ibihugu, nkaraba amakontina, uravye ukuntu abantu babayeho, birafatanye cyane n'ivyumviro vyabo. Birafatanye cyane n'ivyumviro. Jewe nibaza ahubwo ko imbuto ya mbere Imana yaduhaye ari iciyumviro. Uko umuntu yiyumvira, uko ibihugu vyiyumvira, uko igihugu ciyumvira, tuvuge igihugu mu byiyumviro n'agaciro babiha nivyo bigira ico bita culture. Akaranga karimwo iko abantu biyumvira n'ingene babibamwo. Urumva rero igihugu uko kibayeho biraza kuva n'ingene abakirongoye biyumvira, n'ingene babwira abantu kuyumvira, bigatinda bikaba agaciro bagenderamwo, uwo ari we wese agenderamwo, hama bakanabibamwo, bikerekana naho bageze n'ingene bariko baragenda. Si ivyo gusa, si ibihugu gusa. Ntituvuga ngo ibihugu biteye imbere cyane no kuvuga bifise ubutunzi bwinshi, no kuvuga bifise ivyiyumviro vyagutse vy'ingene bashobora kwegeranya uburyo bwo kubaho nubwo biba bimeze nabi, ugasanga bamerewe neza cyane. Si ibihugu gusa, n'imiryango nico kimwe, n'amashengero nico kimwe. Iyo mw'ishengero abarongozi badafise ivyiyumviro bizima canke uko biyumvira niko bashobora gutunganya ibikorwa, kandi uko batunganya ibikorwa niko babaho. Bisigura ngo intango n'intozo ya vyose ni ivyiyumviro, n'ingene abantu biyumvira, n'ingene bavyizera, n'ingene babibamwo bikababera ubuzima. None nizihe nkurikizi z'impinduka y'ivyumviro? Inkurikizi z'impinduka y'ivyumviro ni ibintu bihambaye gose. Reka mvuge mpereye ku ijambo ry'Imana. Bibiri ijambo ry'Imana riravuga muri Yeremiya 29:11. Imana iratubwira ngo ivyiyumviro mbiyumvirako ni ivyiyumviro vy'ivyiza, si ivyiyumviro vy'ivyago, ngo kugira ngo mugire gute, mugire kazoza keza. Bisigura ngo mu vyiyumviro vy'Imana harimwo kazoza keza kacu. Rero bifatanye gute, nuko ingaruka y'ivyumviro nuko ari yerekana ingene tuzobaho muri kazoza. Nukuvuga ushaka kubaho neza ejo uvyiyumvira uno munsi, hama bikaja mu ngiro ejo ukabibamwo ejo. Urumva rero hariho ingaruka y'ivyumviro n'uburyo tubayeho, n'uburyo tugenda, n'uburyo igihugu kitera imbere, n'uburyo amahanga, n'uburyo tunovuga imigabane y'isi ikora, byose biva ku vyiyumviro, birafatanye. Uvuze ngo Imana iduseka ivyumviro by'amahoro, ivyumviro vyiza. Mbega uno munsi nk'umuntu eka yadukurikirana, usanga akenye cyane gose, usanga ataronse abantu bamwitaho, hoba hari ivyizigiro yuko biciye mu ihinduka ry'ivyumviro bashobora gushaka kure cyane? Nico nyene gikenewe ahubwo. Kuko je ndibaza kandi ndavyizera yuko nshobora kuba mfise inkomezi
zo gukora ibintu bihambaye, ariko ivyo bintu bihambaye ntibizonshikana ku mwimbu ukomeye ndavyifatamwo nabi. Umuntu afise amadiplome menshi, iyo diplome ntishobora kumushikana ku kintu kizima avyifatamwo nabi. Reka ndaguha akarorero, nk'umudokiteri yoba yarigiye ivy'ubuganga vy'amagara y'abantu, hanyuma akafise ubwo bwenge, mugabo ugiye ukumwivuza ko ugasanga yanyoye inzoga, ugasanga ariko anywa itabi, mugabo mu mpanuro aguha akaca kubwira ngo wewe ntuzuzinywe, kandi we n'iri tabi ntuzurinywe. Urumva afise ubwenge mugabo ariko avyifatamwo nabi. Ivyo rero nivyo bica bituma n'abantu batamwizera ngo ariko atubwira ivyo adakora. Rero ndibaza guhindura ivyiyumviro niyo base. Imana ivuze ngo ndabafitiye imigambi ivyiyumviro vyiza vy'amahoro, no kuvuga itwiyumvira ko duhinduka ngo tuze kube hahandi h'amahoro. Mugabo wewe uri mu mutwe wawe, mu mutima wawe harimwo intambara, urumva ntushobora kuja muri ca kibanza c'amahoro. Ko naho woja muri ca kibanza c'amahoro utagize impinduka muri wewe, uza kuhatera intambara wewe nyene. Rero kugira ngo tugire kazoza keze, ifo intambuko ya mbere no guhindura ivyiyumviro. Guhindura ivyiyumviro nigo rufunguruzo rwo kugira ngo tugire kazoza, ko kugira ngo tugire ico bita succès mu gifaransa, canke gushobora ibintu no gutera imbere. Atari succès canke gutera imbere ku mwanya mutoya, ariko kuvyifatamwo neza niko niyo succès canke ku gutera imbere kubandanya. Niho Bibiri civuga ngo tuca tuva mu bwiza tuja mu bundi. Bisaba kubihindura ivyari bibi ukabihindura bikaba vyiza, ivyari bitoyi ukabiduza bikaba binini. Guhinduka ntushobora kuja muri iyo mpinduka, ntushobora kuja muri ivyo vyiza wari ahantu habi ataco hinduye. Ushobora guhindura ikibanza, ushobora guhindura abagenzi mugendana, ushobora guhindura ibifungurwa, ushobora guhindura inyambaro, ugahindura ingendo kugira ngo bijane neza neza niyo ugomba kuja. Muvuze ngo guhinduka mu vyiyumviro, iyo ikintu gishaka guhinduka hari ico bakoresha kugira ico kintu gihinduke. None niki gishobora gutuma abantu bahinduka mu vyiyumviro vyabo? Ikintu gishobora gutuma abantu bahinduka, umwe wese akwiye kubimenya yuko icambere no kumenya iyo uri kuraja, uzi iyo uri kuraja, kuko isi n'ibihe birahinduka. Abantu nubwo babikunda batabikunda barahinduka nabo. Rero guhinduka utazi yuja ni wa mugani bavuga mu Kirundi ngo ugenda atazi yaja ntazimira, kuko hashitse hose ahita muhira, yumvira ko yashitse. Kugira ngo uhinduke bigira ikimazi no kumenya iyo uja, hamukagenda uhinduka bijanye n'ingendo zobura uraho hantu, ugashika aho hantu waramaze gutungana neza kugira ngo ushobore kuba aho hantu. Kandi ndaguha akarorero, ushaka dufate nkaha mu Burundi, nk'umuntu yavukiye ruguru akaza kubi Bujumbura, hari ivyo ategezwa guhindura. Aba yavuye i ruguru avuga ati je nzoza kubi Bujumbura, abazi yagiye, hama akaca amenya mbega i Bujumbura babaho gute. Ukaca utegezwa guhinduka kugira ngo ubeho nk'uko babayeho. Ntibakwita umumanuka, ariko ukabaho nk'uko babayeho. Urumva iyo mpinduka utayikoze ukazi Bujumbura ukabandanya ubaho nk'uko babaho ruguru, urumva ntuzohaba. Ntuzohaba. Icambere ni ukumenya icyo ugomba gushikako iyo uja. Icya kabiri ni ukwemera guhinduka. Utemeye guhinduka urumva uri hahandi nyene, uguma hahandi nyene, uguma hahandi nyene. Kuko impinduka, kwemera guhinduka nivyo vyerekana yuko hari ikintu uzoshobora. Nivyo vyerekana yuko hari ikintu uzoshobora. Urumva utemeye guhinduka uba wemeye kuguma muri vya bindi. Kandi ukuguma muri vya bindi ni kuguma uronka wa mwimbu. Uca usanga uri hahandi, uri hahandi. Yumvire nk'ubu Yesu yaje mu isi ata mikoro ihari, yarashoboye kuvuga ubutumwa. None twoca tuguma tuvuga ngo ko Yesu atakoresheje mikoro tureke kuyikoresha, ntitwoshikira benshi. Imbonesha kuri
turayikoresha kugira dushikire benshi twemera guhinduka bijanye nico dushaka gushikako ukavyemera hama ukabigenderamwo nk'ubishoboye nta bundi buhinga nuko nyene abantu ingorane dufise nuko abantu banka guhinduka kuko nico bita mu gifaransa resistance au changement umuntu aragira resistance au changement ariko ubwira ubyanka wabikunda usanga wahindutse ego murambwira abantu hari wateye ibiharage akamenya umunsi byakuze mu gatondo usanga hari kwa byaduze bigonze gutyo kundi munsi ugasanga byagura amababi ariko kundi munsi ukabona yandi none wovuga ngo je ndanse kwigiharage gihinduka wo bishobora nkuko umuntu adashobora rero guhindura ivyo niko nawe nyine ubwiwe adashobora kwanka guhinduka uwo bikunda uwo byanga niko bimeze yego none turi mu Burundi iyo kimwe mu bihugu byo muri Afrika kenshi Afrika irakunda gufashwa yego mbega hoho ntibishoboka mbega kugira Afrika ive muri ico kibanza cyo gufashwa nayibe yifasha mbega naho harakenewe guhinduka kw'ivyimviro by'abanyafrika niho hakeneye rero guhinduka kuko wamuteza amashi bama bagushiriramwo n'ivyo udashaka ndibuka yampumye yari ku nzira urumva impumyi igenda isega isaba ushiramwo ibiharage ushiramwo ibitetse ushiramwo ibidatetse urumva byose biba bivanze kubera iki wewe arakira gusa ivyo bamuhaye nta mpitamo nta guhitamwo abafise ni ukuvuga tugumye duteze amashi nk'abarundi nk'ishengero ry'uburundi nk'igihugu c'uburundi bazodushiramwo n'ivyo tudashaka ariko duhindure ivyiyumviro tumenye yuko n'abariya bose twese twavutse tutambaye hari ivyiyumviro vyaje muri bo barashika ahantu ivyo yabakoresheje bijya natwe yashaka kubidukoresha aho kwama duteze amashi ahubwo duhindure ivyiyumviro twaguke tumenye yuko natwe tugeze yuko aho dutanga abandi aho tuja kuri bo ngo impaka natwe baze kuri twebwe ko babona ko hari ibyo dufise kandi impinduka ya mbere nivyo vyiyumviro kuko abantu ntibaza bakurondera barondera ibyo ufise barondera ibiri muri wewe ibiri muri twebwe nabyo nibiki n'ivyumviro bwa mbere niwo mutahe Imana yaduhaye burya usomye no muri Bibiliya Yohana gice ca mbere vuga mbere na mbere jambo yariho kandi jambo yari Imana ijambo niki ni cyumviro cyamaze gusohoka kikiri muri wewe kiguma ari cyumviro ariko gisohora ni jambo cyangwa ukacandika no kuvuga ijambo ni cyumviro cyari kinyegeje gisohotse rero umuntu abaza kumenya ingene ashoboye ivyo asohora biba muri we kandi ivyo biba muri we navyo ni ivyumviro biba muri we ivyo ubona ngaha byose mwisi byavuye ku cyumviro impuzu twambaye ni icyumviro ikirato twambaye ni icyumviro imodoka tugenderamwo ni icyumviro bisigura ngo imbuto ya mbere novuga ngo dukwiye guhindura ubwa mbere ni ivyiyumviro kuko twiyumvira nkuko nabizi uvuze ubwa mbere niko tuzotinda tukabaho murakoze cyane mwaraciye mu busore n'umunsi mu papa mufise abana hari ibyo mumaze gushika ko ari experience nini mufise y'ubuzima hari ko dukurikirana muri kano kanya bakira abajene hano mu Burundi benshi ugasanga nta kazi bafise bavuga ngo turabashomeri ntaho dushobora gushika muri kazoza mbega hari ico wabwira bifatanye n'ukuntu wabayeho mu busore bwawe bivaye na vision wari ufise kugira nabo bavyubakire ko bishobora kubafasha mu gihe nk'iki nyinga bazogira abantu ngira kimaze murakoze cyane mfatiye kuko ngene nabayeho jewe narize amashuri ndaheza university y'u Burundi mugampeza mu gihe akazi kagoye kuronka nategeza kubaho muri uko rero ubuzima bwari bugoye nivyo byatangoye kumpa ivyiyumviro ndabashingira intahe gatoya jewe naba ahantu mu rupango aho twari dupanze hari sima no mu rupango muga ndiyumvira ngo none ngaha ko hari sima nta kuntu umuntu yo habyaza umwimbo
ndafata bijya bigopo bya rudipe bakuramwo irangi ndabyuzuza ivu ndashiramwo nteramwo imboga ama epinari n'ibiki muri ako karere nari mbayemwo abantu baza gusoroma kuko ntitwazijya ngo tuzimare kandi ziteye ku isima nibyo ako nakarorero k'ingene umuntu ashobora gukoresha ivyumviro kugira ngo abeho neza ntibisaba kucuja mwibarabara ngo ko batampaye akazi ahubwo ivyumviro ufise nivyo bituma ubaho mvuye ngaho ndavuga ko mbuza akazi umudamu wanje n'umurisansiye nanje nahejeje universite nta kazi tugira none twicare gutyo dutangura kudandaza amavuta yo kwikoroboye sinzi ko muyazi mwebwe bumwe bakuramwo itomati ukazura daha gutyo muri sansiye adandaza tujya ubwa mbere tudandaza litiro 5 dutanga ko koroboyi izo zirunguka hanyuma tutangura kudandaza tuba abagrossiste abagrossiste no kuvuga umuntu yafata litiro ufise akabido k'ilitiro 5 kaza kurangura iwacu hama haragera igenda mu businessman ngenda mfata ibido ya 20 litre no kumuzinda ndanzana amavuta turabaho turamererwa neza biguma biduga gutyo none ubu je ndibaza yuko woshaka karoro kazima yoraba ingene bimeze ivyo biva kuki hindura ivyumviro abantu bavuga ngo barakenye ni ivyumviro abantu gukena si ibintu bigaragara gukena n'ibintu biba ko twavuze ngo uko wiyumvira ni kuza kubaho n'ufise ivyumviro by'ubukene nta wundi buhinga uzoba umukene kandi ntibisigura ngo umuntu atunze n'ufise amamiliyoni nabikeye bibanyeho mu mahoro ubumerewe neza ubutunzi gutunga hariho n'abatunga byinshi bikabatera ingorane ariko bibatera ingorane kubera bafise ivyumviro bidatonze bitameze neza rero nk'abandi inzindi ngorane bafise nibaza ko bozihindura nibajya abantu batagira akazi bavuga barondera abantu ngo babahe imitahe ugasanga ariko asaha umutahe w'imiliyoni 5 izo miliyoni 5 n'uwo ufise na experience n'uburambe mu kudandaza uco usanga uhombye byinshi je mparambwira abantu wohera kuri ku bihumbi 5 ugafata nk'akantu k'ibihumbi 5 ukagakora kavuyemo ibihumbi 5 n'amajana 5 bamaze kunguka ukaca utangura ugashima Imana ati Imana ntungutse niyo bihombye ubu ufise ubundi buryo bwo gusubira guhera hafi hama ukazoza kushika muri byinshi wamaze kugira uburambe ukamenya ibintu ingene bikorwa nivyo nobwira ugwaruka nivyo nobwira abo ba jeune akazi karakenewe kandi kugira ngo tuje muri cagihe cyuko natwe tuzotanga duhera kuri bitoya Bibiliya ni kwivuga ngo utabaye umwizigirwa muri bitoya no muri binini ntashobora kuba umwizigirwa ugahera hasi yego murakoze cyane kenshi turumva bavuga ngo abantu bafite ngo Imana yatubwiye ibintu turafite amasezerano yego no gihugu bavuga ati hari amasezerano kenshi n'abava hano ku isi batigeze baja muri amasezerano ikibazo kiri hehe bifatanye na kino kintu cy'inhinduka ku cyumviro ico ni ikintu ginkora mutima cyane twebwe tusenga turagira amasezerano Imana yagusezeraniye ngo uzogira ibi Imana yagusezeraniye ngo uzoshika aha hanyuma ukazoga umuvugo uri ngaho urindiriye ku Imana izo ngo uriteze ko bikoroka oya Imana ibishaka yuko wewe nyene uhindura ivyumviro kugira ngo uje mu bikwiriye ico no kwita les conditions nécessaires no kuvuga ibisabwa bikwiriye kugira ngo uwo mugisha Imana yagusezeraniye canke ico kintu Imana yagusezeraniye ugishikako kuko gusezerana Imana isezeranye ibishaka ko umuntu abaho neza ni kugira ngo duhezagire ibe igukura mu ahantu ikujana ahandi nka kujya kuya Aburahamu mu gihugu ciwabo ikamujana mu kindi gihugu bisigura ngo kiriya kindi gihugu yamujanamo nico conyene cari gushobora kumutuma aba sekuruza w'amahanga byasaba yuko ahindura urazi ko niko Bibiliya ivuga yarahinduye umuryango arahindura ivyiyumviro arahindura abagenzi arahindura urumva bisaba rero Imana yagusezerane kuhindura kugira ngo ushike aho ibisabwa bikwiye kugira ngo ushobore kuba muri ya masezerano urabona Yosefu yaravuye yaravuye iwabo baramutwara agushikaho ashika ahantu muri Egiputa
ivy'Imana yamusezeraniye bishikira. Iyo yanka ko bamugurisha canke akaca yiyahura ntiyari gushikamwo. Rero iyi nzira Imana idushishamwo bisaka ko duhindura ivyiyumviro, duhindura inyifato, duhindura ico tuvuga mu gifaransa mentalite, kugira ngo dushobore kuba hahandi. Nobabwiza ukuri, Imana niyo aba yaragusezeraniye ikintu ukaguma hahandi, uzopfira ngaho nyene utanabishitseko, kandi ntikizobuza ko uzoga umerewe nabi utarabishikako, kuko ataco ukoze ntaco uzoronka. Nabwiye ngo guhindura ivyiyumviro n'urufunguruzo rudushikana gushobora ibintu no gushika muri resultat canke umwimbu ushimishije. Utemeye guhinduka n'iryo sezerano rishobora gushika. Ndeka ndabaha akaroro muri Bibiliya. Mu gusubira mu vyagezwe 12 umurongo w'8 niho ijambo ry'Imana rivuga ngo nimwashika muri ca gihugu nabaha, ngo nimuze mumere nk'uko mumeze ngaha, ngo kuko tutarashikayo, ngo kuko hariya ngo kuko ngaha ntiturashika, ngo aho turuhukira. Bisigura ngo Imana ariko irababwira ngo nimwagenda hari mutegerezwa guhinduka, ntimukore nk'uko muriko murakora ngaha, niho ivyo nabasezeraniye muzobishikako. Rero isezerano no guhinduka birajana. Hariho Imana igusaba guhindura abagenzi, kuko hariho abagenzi bumvise ko Imana yagusezeraniye bagira uko bashoboye kose kugira ngo ntuce mu nzira y'uwo mugisha. Birasaba rero nuko n'abagenzi bahindura, ugafata abantu bagusunurira hahandi muri wa mugisha Imana yaguhaye. Uraraba ingene mugenda, ukabona uwo muntu ntazomfasha gushika muri rya sezerano, uramukuramo. Arumva abantu rero dufise ibishika byinshi ngo n'umugenzi ngo twagize gute, mugabo uzokuma kuri uyo utakaze umugisha w'Imana. Bisaba rero yuko umuntu ahindura byose. Bisaba kuhindura ivyurya, urabihindura. Bisaba ko uhindura inyambaro, urayihindura kugira ngo ushike hahandi. Aburahamu yarahevye n'umuryango na se na nyina, arabaheba. Yemeye guhindura geographiquement, no kuvuga akarere yabamwo, guhindura abo agiyemwo ntiyarabazi, yategezwa kumenya akaranga kabo kugira ngo abege nkuko we ntibamwirukane, kugira ntibamubuze gushika muri wa mugisha. Nobwira umuntu wese rero yoba Imana yarasezeraniye ikintu ko yo subira kwicara akibaza ati kugira ngo shike mu rujya mugisha no hindura iki, no kongera kwiki, no kura kwiki, ugatangura ukabigenderamo. Ushaka kuba umuministre mu 2030, tangura uno munsi ugende nkawe babikubonemwo hama bazagira ati ujya arabigendera, ujya asanzwe abirimwo, wowe bimushiramo vyogira akamaro. Urumva bisaba guhinduka, kandi guhinduka kuva uno munsi. Imbere ko turangiza kino kiganiro, nirihe jambo wumboshikiriza abariko baradukurikirana muri kano kanya hama turangiza? Ico noshikiriza abariko baratwumviriza niki, je nkunda kuvuga mfatiye ku ijambo ry'Imana. Igitabo Paulo yandikiye Abaroma igice ca 12 umurongo wa 2 haravuga ngo ntimushushanywe n'ivyiki gihe, ngo ariko muhinduke gose. Mu gifaransa niho bavuga ngo faut pas être conforme à ce monde, not be conformed to this world, but be transformed. Nukuvuga ngo ntukishushanye canke ntukemezanye na situation ziri ngaho ngo ni ntahinduka. Bihindutse nukuvuga to be transformed canke être transformé, nukuvuga ngo guhinduka wewe nyene kugira ngo uje wewe nyene ubwawe umere nk'ibintu bizima. Ivyo wabona bidashobora kugira akamaro ubihinduke, wewe nyene uhinduke ushike muri vya bindi bizima. Abantu rero bavuga ngo uko byamye hambere hose nibimere ko nuko. Tuvuze uko tuzoguma hahandi nta kizohinduka, ariko tubo duhindutse Bibiliya ni kwivuga kandi Imana ibivuze nuko tuba tubikeneye. Ngo muhinduke, ntimwishushanye n'ivyiki gihe, ariko muhinduke gose, kuko vy'Imana igomba nivyo vyiza bishima. Rero nobwira umuntu wese, raba kantu ukwiye guhindura, ugahindure kugira ngo ushike heza. Ushike heza hawe, ushike heza h'umuryango wawe, ushike heza h'igihugu cawe, ushike heza association yawe, ushike heza ibintu byose ubikoramwo
raba aho ukwiye guhindura kuko nivyo vyiza Yego. nivyo bishimwe ugumye muri vya bindi uzokwama muri vya bindi Yego. uhindutse uzoshika aho ugomba Yeah. umenye aho uja hamuhinduka ibijanye n'aho uja murakoze cyane kunyisha umuduhaye kuri nibazo cyo kuba batavyerekeye guhitwa kw'ivyumviro ndazi ko ariko dukurikirana bafashijwe cyane kandi azi ko bagiye guhindura kuko ijambo rije gutya anye iyo shaka umuntu aguvaho yarari hama akaja mu kindi kibanza c'impinduka kugira ngo ashobore kuronka amazi tameze rero ndizera ko n'ikindi gihe twashoboye kubatumira mu biganiro nk'ibi nyine twitaba muzoba mukoze yego jewe ico Imana yampamagariye nabibabwiye no kugira ngo ntange ivyumviro bimeze nka kurya umuntu arashakambika ikibiriti ushaka guturira nk'ikibira je rero ndadomeka ubuvyakira agahinduka muri we mu muryango wiwe no mu gihugu yego murakoze cyane Imana ibahumugisha turabashimiye cyane mwese murako muradukurikirana ndizera ko mwaharonkeye ibintu bitari bike kuvyerekeye changement de mentalité cyangwa impinduka y'ivyumviro turashimiye cyane umutumire wacu kuvyumvira heje gutanga rero aho muri hose mubandanye mufashwa n'ibiganiro bitandukanye cyo kuri televiziyo Hitaje naho butamu kindi kiganiro murakoze cyane God gave me a song I will sing for the rest of my life. Jesus is the light of